Puilano sari kaham tei hambai rwo. Joto tini aro phai press media phaima phai nono. Kaisa kok sana muchung phaimani tini nong bwskango. Aswk din sanai tongmani ang somoi meng tongkha, tini ki jora makha bima phaikha. Kaisa chini Tripura hasteo kaisa je ekta critical ba ekta condition wngwi tongo, amo khe Chandan Chatterjee ni case. Bo je chini bubagrano jebabe kok seljaka, jebabe kok hamya saka, Mukuthin Raja, hai Raja, onek kisu sai kalanga phai 23 January o Kanchanpur o phaimani. Ang ani koimung wngkha, joto chini Tripura sikla rokno chwng haikhe tongwi le chini bubagrani bagwi hamya sao mane abo chini Tiprasani bagwi hamya sao. Chini bubagra, chini Tiprasa bubagra, je bo adino phai je chini bubagra je kok hamya sapaikha. Abo chwng haikhe khwnai tongwi tei chukliya joto ani Tiprasa borokno ang koinai phai choba ma ongkhornai bini birudde chwng tak ma ongkhorlai sinai chwng haikhe tongwi tei wngliya siring siring khe. Je tei kok sana muchungma abo se bo je Kanchanpur phai je ekta program phaimani aro phai je babe mane bubagrani sapaikha bubagrani je case phaimani je kok kamani aboni pisone karon wngkha Kanchanpur o je Riyang rokno package rwmani. A package to je bubagra tubui rwphaikha, bubagra je package tubui rwphaimani abo to Bangali birodhi ya. Abo dirgo bosor romwi je problem choli tongmani, a problem no chini bubagra solve khai rwkha. Amswk se bwle. Abono twile bo tamo sar matha gami aswk kok hamya hamya sakha ba. Obo to Bangali birodhi ya. Chandan Chatterjee chini Tripura ni borok ya, bo chini Tripura ni bepar tamo saimana tongba, bo wngkha Silchar ni borok. Bo chini Tripura ni bepar tamo sina tongba, bo chini Maharaj no onek kisu sai kwlangkha. Bo chini oroni borok ya. Tei se kok sana muchungma khe, Kanchanpur o adino phai bo je kok sapaiya kwbangma kok, a pisone karon wngkha abo to Bangali birodhi chini bubagra jibono aaj porjonto bini onek bason onek program nukha na bo aaj porjonto kun Bangali birodhi kun kok saya ko. Bo jeswk mansak bubagra chubani tongo. Kun Tiprasa thuruksa wansani naiya. Bubagra chwngno jesa chubatwi bong borokno chubao. Obo to bubagra aaj porjonto ba kunu jaga phano bo jibono Bangali birodhi wngya kho. Jephuru Madhobari bo dukan pat khamkha. CAB ni progress wng lai phuru aphuru bo Tiprasa wansa thuruksa nailiya bubagra jotono help khaikha. Hwnkhe tangwi Chandan Chatterjee phai chini bubagrano kok hamya sana kwlai. Chwng tai khwnai tongwi, chwng tai amtwi tongwi tai chukliya. Chandan Chatterjee no chwng tabuk chwng jobab ma rwnai, chwng jobab ma rwmani bisingo chwng Chandan Chatterjee ni bagwi chwng choba ma hosinai, bini birudde chwng choba ma ongkhornai, ang joto chini Tiprasa borok rokno koinai, phai choba o ongkhor paina bagwi chwng koyek din bisingo no kaisa choba chwng ongkhorna thangwi tongo, a choba o jotono phaiwi chwngwi manjak phaina bagwi koinai, hambai.